Meic guayna ta thuanc riu e. Khat khat khang huayney kari o twna Jakob 5 tuang 16 khou hy e. Huayneymei hei Ravguangc ta kasu bam tuang e. Mi hei ramh thak khat ramh e. Tiki kaganv asaekc khou aniu saeng ringna huayneymei ganv laa nuh khang kathiak gaymei sinsw e. Aniu rui kalum lu hamhmei thei Ravguangc lat sana huayney nuh e. Kata buanmei, khuay kalauhmei, thuanckumei, huay sana neymei, hei thiak guay rui ni kata kalum nuh e. Meic baihmei nunc khang huayneymei khou baanzung panguh ravsuai ni huayneymei thiak khat re. Zungkui hei aniu daeng bam tuanmei aniu ringluai ta madanhmei swna kaniw khang reyna huayney nuh e. Zungsau hei aniu ta nchamlou dinclou bammei dinhpouc dinhpey nunc ta madanhmei swna kaniw khang huayney khang e. Zungdyn hei ngamv naimei nunc ta madanhmei swna dihsinpouc nunc, zayloumei piga guay khang huayney nuh e. Zungianna chai hei nsuanna ryanra bammei nunc ta madanhmei e. Kaniw khang huayneylou khang e. Zungianna hei aniu khang kage naimei nsuan tuai ta madanhmei e. Aniu khang kage naimei guay nkhamhliangmei khou huayney nuh e. Tabui bui thiak khou aniu huayneymei khou pu ta kasu kumna aniu huayney ni nei e. Aniu lung khou naimei tei ringhpouc sw ni bam e. Mi latsiam rui meic guayna ta huayney thay khang mbuna kasulou diu o. Thuancku the.